Сотто сиккистах сириячида. Сидмахтах саханнах сиридахнах куллах. Айбут айы хүппүт, ебіте яқсыппүт сириячида. Аспут күлдіга айыл күбіт бастыңар. Ақтан санан ағатан әребіт. Ал отынан аяқтан ағатабыт. Көмірге жоғынан осы олдан, жоқ отынан көмейден күндірілді. Рас, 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 рас. Ұруй, ұруй, ұруй. Аяқтал. Бәттері біттесіл бүтін дәрердер. Олар ибат ұйқығын олақтырдар. Ұруй, ұруй, ұруй. Рас та болар күнші баға, жоқ та болар күнші. Bağırıyor. Doğum.